Nah, ini tinggal bersihin lemnya ya, yang apa itu, lemnya kadang ada yang memanjang gitu ya, dan ini harus kita bersihin. Nah, udah jadi teman-teman, cantik kan? Ini konektor dari stocking. Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I'll find a way. Nah, teman-teman, ini saya pikir kurang bagus ya kalau dikasih daun yang hijau seperti ini. Aku maunya biru aja, jadi ini aku bongkar ya setelah sampai di rumah, karena tadi itu saya nggak bawa bahan banyak ya, maksudnya kayak ini juga nggak bawa, dan ini aku betulin di rumah, aku bikin bunga satu lagi, jadi ini 6 teman-teman ya, pas 6 kayak gini, jadi ungu semuanya seperti ini. Nanti kayak kelihatannya lebih cantik daripada ada daunnya, kayaknya kurang bagus juga sih. Dan ini aku tambahin ya bunganya. Kalau di rumah kan pakai lilin tembak ya, lem tembak ya, jadi nggak begitu susah. Kalau di luar kan ada angin, juga harus pakai lilin kayak gitu. Nah, kalau di rumah itu mudah sekali, enak sekali bikinnya. Kalau di luar kan sambil ngajar, jadi kan harus bawa bahan banyak sekali. Nah, ini aku tambahin mutiara dulu ya. Kalau pakai lem tembak itu lebih rapi. Nih semuanya. Nah, kayak gini kan lebih cantik. Kita lanjut bikin ini teman-teman ya, bikin pentolannya yang ujung, yang sini buat sini. Ini. Kita tali. Kita potong segini ya. Nah, jadinya seperti ini.
Jadi biar kenceng kita jarum teman-teman ya, nggak langsung dilem tapi kita jarum. Kita jarum aja. Terus sampai kencang. Nah, kalau udah kita selesai jarum, masih harus kita lem teman-teman ya, karena biar kuat, nanti yang beli itu ndak kecewa ya, nggak mudah rusak gitu. Aku seperti itu, udah dijarum terus dilem lagi, biar nggak mudah copot kalau dipakai. Kadang kita beli itu dipakai berapa kali udah copot. Nah, saya kan nggak mau nanti pelanggan saya tuh kecewa karena dipakai sebentar udah rusak kayak gitu. Nah, ini kita tutup pakai stocking lagi. Nah, seperti ini. Nah, kan nggak kelihatan ya jarumannya tadi yang super ribet, yang nggak beraturan tadi, jadi kan kelihatan lebih rapi gitu. Nah, ini lebih cantik daripada tadi ya, aku bikin yang ada daunnya seperti itu, kayaknya kurang pas gitu. Nah, udah jadi seperti ini, kayak gini. Nih, komen teman cantikan yang mana, ada daunnya atau tidak ada daunnya. Kalau daunnya itu kayak kurang pas kayaknya tuh, tapi mungkin kalau ada warna lain mungkin lebih cantik, karena ini putih juga ya. Taruh ini. Oke, terima kasih buat sahabatku yang selalu menonton dan mengikuti video saya. Sampai jumpa di lain kesempatan atau di next video teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.